Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ولأزواجه ولكافة الأنبياء والمرسلين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ونخص خصوصا إلى أرواح مصنف الكتب. سأل الله له ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم الدين في الدارين آمين. ثم قال. Sebelum kita melanjutkan pengajian kita, tadi ulun ditakuni oleh Pak Haji tuh, ada yang betakun kitab napa. Ulun beberapa pertemuan ini maambil kitab Petunjuk yang Indah, tapi ulun kada dari pangkal, ambil nang panting, yaitu yang ada kaitannya tentang ibadah salat. Kenapa ulun belum menentukan kitabnya kitab napa? Sebab yang ngarannya ini kita uji coba dulu nih. Sebab ulun khawatir amun langsung nukar kitab 2-3 minggu, 2-3 bulan bubar kada sampai bab sembahyang, ampihan mai toh. Makanya ulun pengajian tuh di mana-mana biar pamulaan tuh dulu bab sembahyang nang panting dulu. Kira-kira cucuk masih bertahan lawas, hanyar kita mulai kitab. Nah, kitabnya nanti tuh kitab napa? Ya kita pikirkan, apa ilmu fikih, apa Asrarus Shalah, apa Petunjuk yang Indah. Nah, ulun handak dulu mulai langsung buka kitab. Ya itu khawatir tadi nih, bibian nang bab nang istinja ampihan. Nah, kalau-kalau yang pengajian itu bisa kayak itu toh. Iya. Mudahan kita kada. Tapi insya Allah selesai bab yang kita baca nih, kita tentuan kitabnya. Kira-kira apa Asrarus Shalah kah, ilmu fikih kah, atau Petunjuk yang Indah? Yang kira-kira kitab itu ada kaitannya dengan ibadah kita. Sebab kita ini kadang-kadang mengaji aja pang, cuman sembahyang kita masih ada salahnya, masih ada kekurangannya. Maka ini nang panting nih, yang mula-mula sekali diperiksa di hari kemudian tuh masalah sembahyang dulu. Nah, ulun dalam mingguan ini tadi tulak ke suatu tempat, ada lalaki sandal katat, baudu kada dipacul. Jadi batis tuh dah dibolak-balik, bolak-baliknya. Nah, coba ini gara-gara napa? Karena kada mau belajar. Pantas dan wajar ujar ulama, "من صلى جاهلا بكيفية الوضوء والصلاة لم تصح صلاته وإن صادف الحق." Siapa yang jahil, kada handak belajar tentang tata cara wudu dan sembahyang, lalu inya sembahyang, sembahyangnya kada sah sekalipun sembahyangnya bujur. Sembahyang nang digawi tu bujur, pian syarat rukunnya digawinya sesuai awan nang kenyataannya, tapi inya uumpatan kada suah belajar, ujar ulama kada sah. Mun hudah kada sah, pasti kada diterima, kada dapat pahala. Tapi amun inya misal kada dapat pahala, bisa haja sah. Nah, makanya ulun biasanya membahas masalah nang panting dulu. Nah, kita selesaikan dulu nih. Kaina kita bicarakan kitabnya tu lah. Nah, mun kitab nang ulun baca dulu nih, yaitu kitab Petunjuk yang Indah. Amun ini ngarannya kitab An-Nawadir. Ini ulun ambil ini, insya Allah kena membaca nang ada kaitannya dengan hari Asyura. Nah, biar kita tahu jua tu hari Asyura tu hari napa. Bismillahirrahmanirrahim. Kemakruhan berikutnya, artinya jangan digawi nih. Amun digawi berarti kada dapat pahala, amun ditinggalakan dapat pahala. Napa itu? Bercekak pinggang, bahasa Banjarnya bakacak pinggang. Jadi mun ada urang sembahyang bakacak pinggang kada maandak tangan di antara nih, di atas pusat, di bawah dada, sah pang. Karena maandak tangan ini pian di atas pusat, di bawah dada, hukumnya bukan wajib, adalah sunat. Bentuk tangan tu maingkuti ka sini, dua itu jangan diingkutakan, tiga diingkutakan. Ini ja isyarat lapal Allah, alif lam jalalah ha. Makanya, nah, walaupun ada kaul pendapat yang lain, kaini bulih haja, kaini bulih haja, tapi nang paling bagus itu, nah, nang salah mana? Nah, ka bawah. Nah, jadi nang paling bagus, nah, nang ini nih dikacakakan, dikacak. Jadi mun kaini kada dapat pahala sunatan. Jadi mun ada urang sembahyang kaini sah haja pang. Nah, bakacak pinggang, cuman hukumnya makruh karena maandak tangan di atas pusat, di bawah dada. Sekali lagi, lalaki bibini di atas pusat, di bawah dada. Kaya apa bentuk tangan? Bentuk tangan nang tiga ni mangacak ka sini. Di sini nah, pas. Nah, berarti mangacak ka sini salah toh. Nah, diandak di atas pusat. Jangan pulang talalu ka kiwa. Nah, ini nah ada nang ka kiwa nih. Nah, inya tuh hudah ini, nah, mun hudah kaini tuh agak sedikit ka kiwa ai, karena ini di ini sini, nah, nah. Kada nang baistilah nang, nah, nah, nang paling bagus, buai. Kaini ada kaul, bulih haja. Kaini bulih haja. Tapi nang paling bagus, nah, nih maingkutinya bahagian sini, nah. Nah, di atas pusat, di bawah dada. Nah, amun kita bab nang bab istinja duluan dibahas, bab wudu, kada sampai bab ini, yam tuh kada sampai, kada tahu. Nah, jar ulun tadi teh, belum sampai bab sembahyang ampihan. Ada nang kaitu banyak, tapi mudahan kita kada. Nah, itulah di atas pusat, di bawah dada. Berarti mun ada nang kada kaini, makruh hukumnya. Kaya kaini, kaya kaini. Nah, tamasuk nih nah, makruh jua nah. Di ini ngarannya di dada, awak maitihi haja manggah, apalagi nang basangkutan. Inya di atas pusat, di bawah dada. Berarti amun kaini bukan di bawah dada, pas di dada. Di atas pusat, di bawah dada. Pusat misal sini nah di atasnya, bawahnya dada. Mun kaini nah. Ini ada nang kaini ada. Ya kaliling ha tungkalnya ada toh. Udahnya nang nah. Nah, jadi kaidah dalam ilmu fikih, apabila menggawi sesuatu yang kada diperintahkan, makruh hukumnya, atau meninggalkan sesuatu yang diperintahkan, kada digawinya, ditinggalkannya, makruh jua. Misalnya, disuruh membaca doa iftitah karena hukumnya sunat, ditinggalakannya makruh tuh. Doa iftitah tuh, Ustaz, sembahyang sunat dibaca jua leh? Heeh, kanapa urang kada handak? Urang kan handak instan, lakas bulik. Padahal doa iftitah tuh sembahyang sunat, sunat. Ayat gin kaitu jua, ayat tuh. Kita ini kebiasaan biasa sembahyang sunat itu langsung haja nah ambil wajibnya haja, Fatihah haja, iftitah kada, ayat kada. Nah, handak bagus lagi, iftitah baca, ayat baca. Apalagi sembahyang surangan imbah Isya misalnya nih. Urang bulikan awak balum lagi, umai, kanapa maka lawas? Rakaat pertama Yasin. Nah, rakaat nang kedua napa? Napakah nang panjang? Nah, tuh, jadi becekak pinggang, bakacak pinggang bahasa kitanya makruh. Batal lah? Kada, cuman kemakruhan itu berarti mengurangi pahala. Yang selanjutnya lagi, dimakruhkan menundukkan kepala dengan bersangatan pada masa rukuknya. Masa ruku. Kita ruku itu kan disuruh ini nih lurus. Jadi kada nambah kaitu nah. Kaitu, rataakan haja. Nah, kamudian jangan pulang kaina. Nah, takutan banar hilang. Jadi jangan batungak, jangan kaini rata, caka anda diandak papan tu lurus tahu am ni rata jua kana tahu jua nah. Makanya supaya inya nih kita ini lalaki rata atasnya, ini agak bingkok, sebab amunnya kaini mesti nah. Berarti mun kaini makruh jua nih. Kanapa makruh? Karena kada rata. Inya nang wajib itu batas ruku tuh sampai tangan. Berarti mun urang kaini nah, kada sampai tangan ka lintut, kada sah tuh, karena syaratnya kacuali inya urang tuha. Ini kada sanggup nih amun sampai sini kaya apa nang engsel nang 15 tahun tuh babunyi. Nah, ya ulun salut jua nih hidin ni masih tuha tapi kuat masih. Nah, jadi minimal itu ruku itulah asal tangan sampai maingkuti lintuhut sah. Cuman nang paling bagus itu, nah kaini kan udah sah. Nang paling bagus itu di atasnya rata, supaya rata makanya ini nah tabuka. Amun bibini supaya rata ya masuk ke dalam sikit. Nah, ada pulang urang, nah, ada manyiko tangan nih jangan terlalu ranggang, agak rapat sedikit. Maingkutinya kaya apa? Kaini nah, kada nang nah. Ada ulun suah melihat urang sembahyang nah. Ditakuni napa andika maka itu mantap ustaz ai. Itu bukan mantap, bungul tahulah. Urang lintuhut nang diingkutinya batis. Sah lah, sah haja pang. Cuman menggawi sesuatu nang kada disuruh, makruh hukum. Ada nang kaya ini ada nah. Kada mengikuti lintuhut, mengikuti ini. Mantap ja. Nahap ja. Han, padahal nang diingkuti nih lintuhut. Jadi mun urang kaini sah haja pang, tapi makruh. Talalu ka bawah, makruh jua. Nang kikira rata tuh di atas, nang kira-kira tuh kada mesti banar, nang pas banar, tapi mendekati lah. Mun udah nang kaini nah. Nah, nang kaini nang batal nih. Nah. Kanapa batal? Karena tiga kali bergerak. Nya nang amun nang kada batal tuh bu ai anggota halus. Kita nih gatal nah, manggaru. Kaya apa supaya jangan batal? Nang ganal badiam, nang halus bamain. Nang batal kaya apa? Nah, gatal banar kada kawa manahan. Nah, itihi nang digaru. Nah, nang batal mana? Nah, tuh nang batal. Makanya amun ada urang kepala kaini-kaini tiga kali betul-betul batal, tapi amun inya badiam, makruh tuh, bergerak pulang badiam, bergerak pulang badiam, asa kali tiga kali kada makruh, cuman hukumnya, maaf, amun inya badiam, bergerak, badiam, bergerak itu makruh kada batal, tapi amunnya kaini-kaini batal, karena anggota napa? Nah, ini ada urang nang takbir kaini nah. Allahu Nah, Al-Zaiton ja. Urang badiam haja pang, nah, kada langsung nah, mangana-nganakan nang bahagian nang juzuknya nah. Nah, dia bakajut. Tuh. Jadi bakacak pinggang makruh, manundukkan kepala besangatan makruh jua. Kemudian membaca surah pada rakaat ketiga dan yang keempat makruh jua tuh. Kita disuruh membaca mana tadi? Kita disuruh membaca surah itu rakaat pertama dan kedua. Nah, lalu dibacanya di rakaat yang ketiga dan keempat, apa hukumnya makruh? Kecuali, nah, ada pengecualiannya. Melainkan jika ada ia masbuk. Dan dapat ia mengikuti imam pada rakaat yang kedua atau yang ketiga daripada sembahyang imamnya, serta mungkin baginya membaca surah pada kedua rakaat itu, tetapi tiada dibacanya, maka disunatkan baginya membaca surah pada rakaat yang ketiga dan yang keempat daripada sembahyang dirinya. Hidin ni sembahyang masbuk. Nah, dapat satu rakaat, ketinggalan satu rakaat. Makanya Bapak Ibu, amun masbuk itulah, amun kita ketinggalan, kada usah menyempurnakan Fatihah, berapa dapatnya, umpat ruku. Nih, jadi mun kita datang misalnya kalambatan, kada usah membaca Qul a'udzu birabbinnas lagi. Nih, imam sudah membaca apa namanya, walam yakul lahu kufuwan ahad. Handak itu dah masih bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbinnas, malikin nas, ilahin nas. Kada usah. Kalau perlu langsung bausali jan, kada mengapung mengejar imamnya. Allahu Akbar. Sakalinya kita sawat membaca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Jangan membaca a'udzubillah, langsung bismillah. Karena kita mengambil nang wajibnya aja. Nah, lihat. Allahu Akbar. Kita, ulun ketinggalan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ruku hidin umpat. Jangan maimbahakan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Maancap-ancap. Inya apabila taimbai awan imam ruku, kita masbuk nih, pada cuman sampai batas Maliki yaumiddin kah, bahkan bismillah aja kah, bismillahirrahmanirrahim, ruku imam, umpat ruku. Nya ini kada mangapung. Apa batal tuh. Jadi kita misalnya ulun ya ketinggalan, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, ruku, ruku. Amun awan imam sawat ruku awan tumakninah, berarti dapat satu rakaat. Pada Fatihah cuma sampai mana tadi? Bahkan bisa haja kada sawat. Allahu Akbar, ruku hidin, Allahu Akbar jua. Cuman juanya jangan dimasukakan lah. Kalau kena Allahu Akbar, Allahu Akbar jua geh. Nah, nah, Allahu Akbar, imam ruku, langsung ruku. Padahal kada membaca Fatihah, ditanggung imam dapat sah. Tapi amun kini kada dapat nih, itihi. Nih, imam. Allahu Akbar. Kita ruku, Allah. Nah, kada dapat. Inya nang dapat toh. Subhanallah. Sawat membaca subhanallah. Sawat membaca subhanallah dapat. Lihat. Subhanallah. Nah, dapat toh. Mun kaini, subhan kada dapat. Mun kaini pang tambahi lawas banar nah. Inya tuh minimal seida-idanya waktu taimbai awan imam ruku sawat membaca subhanallah. Berarti mun sub bangkit hidin kada dapat tuh. Haan, nya mun kita istilah baca, apalagi sawat baca subhana rabbiyal azim wa bihamdih, bangkit hidin dapat tuh satu. Sedangkan subhanallah aja dapat, apalagi sampai subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Tapi amun kaini nah, kada dapat. Nah, lihat. Nah, nya nang dapat ah. Nah, dapat tak? Paham lah, Bu, nang kaini tadi, Bu? Kalau kena. Ini kada masbuk anu, behimat mengapung imam. Tuh. Jadi nang ngaran masbuk tuh, bahasa kita masbuk tuh ketinggalan. Nah, nang disuruh kita menyempurnakan Fatihah tuh amun kita muwafiq. Kita ni bacaan lambat, ada apa-apa terlambat kita selesaikan anu bacaan kita walaupun imam udah ruku. Kita kan bukan masbuk yang disuruh nang ruku wan imam tuh lakas, kada usah membaca Fatihah selesaikan mun kita masbuk. Tuh. Yang kelima, yang ke-15-nya, bersandar ia pada sesuatu, jika gugur ia, niscaya gugurlah ia sertanya. Maksudnya, jika gugur ia sesuatu yang disandari tadi, niscaya gugur ia sertanya yang disandari. Berarti makruh. Itihi, Bu. Nah, ini amun ini dipacul tajungkang lah nih, berarti makruh. Tapi amun ulun bersandar ka ini, walaupun dipacul ini, kada tajungkang, berarti kada makruh. Inya nang makruh tuh apabila, nah, Biar dibuka nih, dia mencabau. Nah, itu maksud tuh. Jadi kesimpulannya jangan bersandar. Jangan. Ya. Napa rame tuh? Yang selanjutnya, makruh lagi menambah waktu pada duduk istirahat atas kadar duduk antara dua sujud. Itihi. Kita disunatakan, udah ada itu dibicarakan. Sujud yang pertama, duduk antara dua sujud, jangan lawas. Apabila lawas batal, pokoknya diimbah, biar, apalagi manong demikian. Batal tuh, inya duduk istirahatnya lah, waktunya handap. Dia bilang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Langsung lagi. Nah, sujud yang kedua. Handak berdiri, handak berdiri, sunat jangan langsung, tapi duduk istirahat. Duduk istirahatnya ini jangan lebih kayak duduk antara dua sujud. Apabila duduk istirahat sebelum berdiri sama waktunya awan duduk antara dua sujud, sama waktu membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, makruh. Amun duduknya sama membaca tahiyat awal, tahiyat awal, batal. Jadi kita duduk istirahat sunat aja nah. Allah. Langsung. Karena makruh hukumnya biar sujud langsung. Lihat. Allah. Makruh jua tuh. Duduk istirahat sunat. Kecuali itu sudah disampaikan, mungkin ada nang kalumpanan. Amun subuh Jumahat. Subuh Jumahat, imam membaca ayat sajadah rakaat yang pertama. Wa hum yastakbirun. Sunat sujud. Imam sujud, sujud jua kita. Imam kada sujud, kada usah. Nah, ini nang sembahyang subuh Jumahat nih. Tulak ke masjid, kada suah tulak. Pas urang baca ayat sajadah, pas sujud, subhanallah. Asalnya tuh imam nang salah, awak nang bungul. Tesambat deh, tahu ai nah. Wa hum yastakbirun, kada usah angkat tangan, langsung sujud. Allahu Akbar. Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kada apal, subhanallah. Kada apal jua, sudahlah. Bangkit, kada usah angkat tangan dan kada usah duduk istirahat, karena ini duduk sujud tilawah atau sujud napa ngarannya, sajadah. Langsung Allahu Akbar. Kada usah duduk, nang disuruh duduk istirahat tu mun kita imbah sujud nang kedua, sujud pertama, duduk antara dua sujud, sujud nang kedua sebelum berdiri sunat istirahat karena makruh hukumnya langsung. Tapi sunat duduk istirahat. Nah, duduk ini jangan lawas, apabila sama kayak duduk antara dua sujud, makruh. Artinya duduk antara dua sujud tu nang Rabbighfirli warhamni wajburni tu kaya itu lawasnya membaca. Makruh tuh. Han mun kada tahu kaya apa, apa lalawasannya. Dah, wallahu a'lam. Sebelum dilanjutakan, adakah nang handak batakun? Kadada, lanjut. Yang selanjutnya, yang ke-17, memanjangkan tahiyat awal, makruh. Tahiyat awal tu sampai Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sakalinya hidin, kecuali kita masbuk. Imam tahiyat akhir, kita tahiyat awal, kadada paidah kita Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kada paidah, kenapa? Karena kita umpat imam. Sama tuh kita sembahyang subuh, ketinggalan satu rakaat. Imam kunut, kita kunut. Imam salam, kita berdiri, kena kita kunut. Jadi kita bisa sembahyang subuh dua kali kunut. Kunut yang pertama karena kunut umpat, kunut yang kedua itu nang indi kita. Jadi mun kita misalnya tahiyat awal itu jangan lawas. Maksudnya jangan labih pada nang disunatakan. Nang disunatakan kan sampai cuma batas Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nih kita kalumpanan nih. Wa ala, padahal kita sembahyang surangan nih atau jadi imam, lain mun makmum masbuk tadi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita. Ingat, astagfirullahaladzim, tanggung. Sekali melanjutakan sampai masjid, makruh hukumnya. Inya biar ingat langsung berdiri. Apakah kena sujud sahwi? Kada. Jadi Bu ai, amun kita tahiyat awal talanjur nih, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ingat, astagfirullahaladzim, dalam hati nih, langsung berdiri. Jangan tanggung, wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina. Nah, itu nang makruh tuh. Nah, jadi ada batas-batasannya, ada batas-batasannya. Yang selanjutnya meninggalkan doa pada tahiyat kedua, makruh jua. Jadi mun ada urang sembahyang sampai innaka hamidum majid, assalamualaikum, makruh. Karena disunatakan imbah majid, Rabbighfirli maqaddam, apa, Allahummaghfirli maqaddam, apa tuh? Allahummaghfirli, Allahummaghfirli maqaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu. Itu sunat hukumnya. Nah, jadi kita doa tuh jangan ditinggal. Meninggalkan doa di dalam tahiyat akhir makruh hukumnya. Aku kada hafal, Ustaz ai. Mau kada hafal, mau kada mau ai. Sampai masjid aja. Itu pang. Inya tahiyat tuh nang wajib sampai mana pian? Tahiyat akhir nang wajib itu, tahiyat awal kan sunat tuh, sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bacaan tahiyat awal itu, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, sampai situ. Itulah sampai batas wajibnya kita membaca tahiyat akhir awan salawat. Jadi mun ada urang tahiyat akhir nih, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sah. Berarti inya batas wajibnya aja. Tapi makruh hukumnya karena meninggalkan wa ala ali sayyidina Muhammad. Sampai masjid aja makruh ada Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Nya bisa handak ditambah, mau handak ditambah misalnya, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma anta a'lam, wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran kabiran wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri. Ayuha sebanyak-banyaknya. Tapi sembahyang surangan. Amun sembahyang jadi imam, sabuting haja. Apa Allahummaghfirli itu sampai habis jadian. Jangan panjang-panjang, kasihan makmum. Lawas banar manahan kantut dari tadi. Jadi meninggalkan doa pada tahiyat kedua, maksudnya tahiyat akhir, makruh. Nah, amun kita jadi imam, apalagi sembahyang tarawih atau kita sembahyang surangan, minimal amun kita handak takantut atau kada kawa nih menahan nih, handak takamih banar dah, membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Karena apabila tidak membaca di tahiyat akhir wa ala ali sayyidina Muhammad, sunat sujud sahwi. Karena membaca salawat kepada keluarga Nabi di dalam tahiyat akhir hukumnya adalah sunat ab'ad. Oleh karena sunat ab'ad, apabila ditinggalkan, maka sunat sujud sahwi. Berarti mun kita jadi imam nih, tarawih minimal wa ala ali sayyidina Muhammad. Kenapa cuma sampai batas wajib saja? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Sahwi tadi sujud sahwi. Kenapa sujud sahwi? Karena meninggalkan wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang ke selanjutnya menyertai imam pada perbuatan sembahyang. Nah, ini termasuk makruh, menghilangkan fadilat berjamaah, beimbai. Nah, makanya kita amun sembahyang lebaran, imam badua takbir. Nah, sembahyang lebaran ini sunat kaya amun takbir benyaring, subhanallah tasbihnya itu bepelan-pelan. Ayu ha benyaring, sunat tuh, tapi jangan melebihi nyaringnya imam. Nah, cuman mun bibini jangan benyaring banar. Nah, tuh sembahyang apa? Sembahyang Idul Adha, Idul Fitri. Nah, amun kita sembahyang, gawian kita taimbai pada imam, hukumnya taimbai awan imam nih nah. Nah, Makruh, dan kemakruhan ini menghilangkan fadilat berjamaah. Artinya, inya dapat pahala kaya pahala sembahyang surangan, pahala berjamaah hilang. Nah, tapi amun bedahulu, ada hadis baginda Rasul menyebutkan begini, siapa yang dahuluan bangkit dari sujud, padahal imam masih dalam keadaan sujud, inya bedahulu bangkit daripada sujud tanpa ada sebab musabab lain, mungkinnya kan handak takantut lalu inya muparakah bedahulu, lalu inya duluan pada imam. Di hari kemudian, orang yang suka duluan pada imam bangkit daripada sujud, mukanya akan diubah menjadi muka keledai. Tuh. Jadi keledai tahulah. Jangan kaya kejadian di Banjar, ada guru cerita, guru kampung mengadakan pengajian, haram hukumnya makan kaplap, kaplam dalia. Rupanya guru ini salah baca, haram hukumnya makan kaladi kampung. Padahal keledai kampung, tabaca kaladi kampung. Napa ngapa imbah nang pengajian betabas nang kaladi? Ini salah baca. Nya Arab Malayu tuh pian, walaupun Arab Malayu, bila salah baca, salah jua. Kambang, kumbang, kambing, kakadanya sama tuh bisa tuh. Lain ada iyanya, ada wawnya, nyaman jelas dah. Munnya baiya berarti kambing. Amunnya ke atas berarti kambang. Nah, mun misalnya nang taka bawah berarti kembung. Nah, amunnya sama, kadada ya, kadada alif, kadada ya tuh kambing, kambang, kembung. Nah, tergantung nang baca lagi. Jadi hukum menyertai imam adalah makruh. Wallahu a'lam bisawab. Ada kah handak batakun? Ada. Kalau imam batal, Ustaz, misalnya sedang rukuk pertama batal, macam mana kalau kita mengganti? Rukuk kah sujud? Rukuk. Anu, apa, sujud? Sujud pertama. Inya jadi imam sujud kene leh. Batal, langsung berdiri. Nang bepada sujud. Aku batal, ganti. Jangan kada bepada. Kasihan urang sujud selawasan. Mana Pak Imam? Ya, inya bepadah awan nang di belakang nih. Makanya jadi belakang nih hati-hati nang bisa nih yang ganti nih. Nah, ini sedangkan ini sujud pertama ke sujud kedua kan nah. Nah, sedangkan ini nah. Sakalinya batal. Inya tuh bepadah itu, bepadah, kada bepadah kada tahu. Aku batal, ganti. Jangan pulang manyahuti, aku kada tahu. Nah, cara menggantinya nih, ini ulun anu nih leh. Ini makmum ceritanya nih, makmum. Nah, ini suruh sujud berapa tadi? Pertama. Ganti ja leh, oh, batal. Maka ulun jadi saja aku jadi imam, artinya jadi imam ganti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asu anu nih, apa nih? Salah, ulang. Kehandapan Allahu Akbarnya, inya amunnya berdiri itu sunat panjang. Lihat, ini tadi salah, lihat, lihat. Ujar nang si imam ganti. Allahu Akbar. Habib Wahab ini baca ai. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hanyar sampai situ gin udah cukup dah. Nah, kecuali di belakang ada bakal handak maju ke hadapan. Nah, cuman amun kosong di sini kena kosong, paksa maju pulang. Sebab amun di sini kena ada nang maisi, takana burit lah sujud. Nah, kada apa-apa imbah tu kita pulang. Nah, kada batal kada tuh. Nang batal mana? Nang batal. Nah. Tuh. Jadi, nah, amun sujud dikasih, amun kan, amun dalam nang sembahyang kayak ini nyaman nah. Nah, aku batal jar imam. Langsung din. Nah, kayak apa? Amun hidin membaca Fatihah, maka kita handak maju nih. Terpaksa ulang Fatihah. Kenapa ulang Fatihah? Karena putus semua alat. Amun baca surat kada apa-apa. Hidin sampai wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Hidin langsung batal. Sambung ayat. Aku kada hafal Ustaz teh sambungannya. Allahu Akbar kada ngalih. Ai kada wajib pang. Jangan pulang. Waduh, kada hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Ujar nang si belakang, "Mam, lain sambungannya." Ya Allah. Makanya di belakang tuh handak tahu tuh. Ya, gampangan kada tahu. Gawat. Jadi majunya, jangan majunya kayak ini nah. Jar Pak Imam ganti. Nah. Kada mau. Amun kada belajar mau lah tahu. Bakalan melayap tuh lah. Nah. Heeh. Pas pulang ada memposting, nah jar kawan, babi ngepet nih. Jadi kita itu berdiri apa pindahnya waktu berdiri. Tuh. Wallah, ndak kena betakun lagi. Nah, ini panting nih, musti kada tahu kena. Nah, amun kadada ulun tunda dulu nih. Ulun handak menyampaikan kaina, busiah ada halangan kita kada melanjutkan pengajian tentang hari Asyura. Asyura itu bahasa Arab, bahasa kitanya hari ke-10 atau tanggal 10 bulan Muharram. Perlu diketahui Bapak Ibu, ada empat macam bulan nang disebut awan bulan haram. Kenapa disebut bulan haram? Karena di zaman baginda Rasul melakukan peperangan di empat bulan ini kada boleh. Artinya gencatan senjata. Bulan apa itu? Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram, awan Rajab. Empat bulan ini disebut di dalam Al-Quran itu adalah hurum, bulan nang diharamkan. Bahkan di bulan ampat ini, apabila kita menggawi maksiat, itu siksaannya berlipat ganda dibandingkan di bulan nang lain. Ulun ulangi, menggawi dosa di ampat bulan ini yang disambat awan bulan haram, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram, awan Rajab, maka dosa yang kita gawi itu dilipat gandakan oleh Allah siksaannya. Sebaliknya, apabila kita menggawi suatu perbuatan dan perbuatan itu perbuatan baik, maka pahalanya pun jua itu dilipat gandakan oleh Allah. Berarti amun pengajian bulan Muharram, bulan Zulqaidah, Zulhijjah, awan bulan sebelumnya lain pahalanya. Nah, inilah maka disebut dengan bulan haram. Jadi, empat bulan ini menggawi suatu perbuatan kada baik dilipat gandakan oleh Allah siksaannya, menggawi sesuatu yang baik pahalanya pun jua dilipat gandakan oleh Allah. Maka kita ini insya Allah mungkin amun kadada halangan hari Arba 1 Muharram lah. Nah, Salasa imbah asar jangan kada dibaca doa akhir tahun. Di dalam Yasin ada. Nah, aku kada bisa Ustaz ai membaca. Laki suruh membaca. Imbah bulik nang di sembahyang i asar kah di masjid. Bacaakan aku baca anu andika baca aku maaminakan. Kada apa-apa. Ujar nang laki, hah? Jangan laki kadada bacari laki tetangga. Nah, kalau begitu biasanya tempat kami itu Bu ai, lepas asar tuh kami berjamaah di masjid. Nang kada tahu ke masjid. Nah, di sini bisa aja nih. Ada kan? Kami di Pangkal Duri bahari, mun sini dihitungkan ulun kadua nih, karena ulun pendatang pang, kan pada apa iyanya. Kami di Pangkal Duri sebelum baca doa akhir tahun, yasinan dulu. Kenapa yasinan? Yasin lima quri'at lahu. Yasin itu menurut apa yang dia niatkan. Nah, jadi bapak-bapak niatnya handak napa aja baca Yasin bagus. Pindah rumah baca Yasin bagus. Selamatan imbah nukar nang mobil hanyar, selamatan baca Yasin bagus. Buka kadai hanyar bagus. Bebini nang kedua pulang baca Yasin. Dua ni bebini madakan bagus. Apa kelebihannya apabila kita membaca doa akhir tahun? Nah, Selasa kaina nih. Selasa hadapan nih. Ini hari apa nih? Malam Kamis deh, Kamis, Jumahat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, 6 hari lagi. Berkatalah setan, ujar setan, sia-sialah selama ini aku menggodanya, karena Allah mengampuni dosanya berkat membaca doa akhir tahun. Nah, tapi dosa, dosa halus atau dosa nang kepada Allah. Adapun dosa kepada manusia kada hilang. Kalau ai kena imbah nabang pisang kawan tiga tandan baca akhir tahun lapas dosanya. Amun kaitu baik kugawi he. Nya lain, maksudnya dosa, dosa halus atau dosa nang ada hubungannya dengan Allah. Karena mun ada kaitan dengan Allah bisa ja Allah ampuni, asal jangan dosa syirik. Amun kepada manusia ngalih pian maambil sendal kawan, nah, bulikakan sendal. Makanya mun kepada Allah satu, kada ada kita supan mengaku kesalahan kita. Ya Allah, selama ini ulun ya Allah kada suah sembahyang, kada suah ibadah, ulun tobat ya Allah, ulun akan sembahyang ibadah. Kada supan mengaku. Tapi mun awan manusia kita supan. Kiting-kiting mambawa nang sandal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa? Mambulikakan sandal. Yang kedua, kalau dosa kepada Allah kita melakukan di mana pun tempatnya, kemudian tobat kita di mana pun tempatnya, Allah ampuni. Asal melaksanakan syaratnya tobat, menyesal, berjanji, bercita-cita kada mengulangi. Nah, tapi amun kepada manusia kada, kita berbuat dosa awan urang Jambi, minta halal ka Jambi, atau kita maambil sandal urang Jambi, bulikakan nih sandalnya nang kuambil. Kada boleh cuman cukup, ya Allah ampuni dosaku, ya Allah aku kada mampuni, bulikakan dulu sandal urang Jambi tuh. Nah, berarti dosa kepada manusia ngalih pian. Nah, makanya kita hati-hati awan manusia, apalagi awan tetangga. Ujar Nabi, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahu la yu'min, alladzi la ya'manu jarahu bawasiqah. Demi Allah tidak beriman, demi Allah tidak beriman, demi Allah tidak beriman. Tiga kali Nabi menyambat kada beriman. Siapa? Orang yang tetangganya kada aman dari gangguannya. Apalagi kita sini nih nah, bapaparakan. Hati-hati kita wan tetangga. Mana gangguan kita wan tetangga? Nyata-nyata jam 2, jam 1 tuh inya bisi anak, maayun anaknya mendangar bunyi baselawatan, bantai musik kuat-kuat. Mana lagi? Bisi hayam. Naik tarus ka rumah tetangga. Nah, nya ada pulang. Ini Ustaz aja, mun ada hayam tetangga kita sembelih kada apa-apa. Muka kau tak apa-apa. Iya. Nya ada pulang tuh, biar ada hayam, hayam urang bahintalu handak baistilah mandakan ketaraannya. Hudah 10 biji handak maharam hanya bapadah. Itu kada baik. Pas bahintalu sabiji, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nih hintalu hayam nantikan ah. Ini kada, malah dulu ja. Kaina mudah nang 10 hanya babagi dua, dasar mahandaki hintalu hayam urang. Nah, jadi malah ujar Nabi, "La yadkhulul jannata man la ya'manu jarahu bawasiqah." Kada akan masuk surga siapa orang yang tetangganya merasa kada aman awan gangguannya. Gangguan TV, radio, musik, napa lagi nih? Mano, kaya tadi itu napa ngarannya, hayam, kucing. Jadi kikira kucing tuh naik ke tempat tetangga, inyalah biar kucing tuh ke tetangga tarus tuh antara dua haja tuh. Mun kada kucing tetangga, asal kucing tuh dasar katapi nang diberi makan nih. Maka hati-hati kita awan hewan tuh. Bahari urang masuk neraka gara-gara piara kucing kada diberi makan nih. Mati dikurungnya. Bahkan ada seorang perempuan masuk surga padahal maksiat kepada Allah karena sayang awan hewan. Pas bajalan ada tetamu anjing kehausan, kada kawa nginum di sumur, diambilakannya banyu tadi, dinginumakannya ke anjing. Nah, dengan sebab itu Allah ampuni dosanya. Jadi Allah mengampuni dosa itu pian bukan cuma karena kita melakukan ibadah nang ganal yang dianggap sepele, yang dianggap sepele. Termasuk misalnya sedekah. Jadi mun ada misalnya panitia masjid kada kawa kita menyumbang, maklum lah pinang masih 2000 nih. Pinang 2000, upahan 2000, mana lagi ampunnya? Itu ustaz nang bisi pinang, inya biar pinang murah otomatis kada gin hawai. Iyalah. Nah, jadi mun ada orang minta sumbangan dengan kata-kata yang baik tuh udah sedekah tuh. Mohon maaf lah, aku tuh bukan kada handak, handak ai, tapi maklum lah wahini nah. Abahnya ka 2-3 hari udah tulak nah cari usaha di tempat lain kada bulik. Ada duit tapi kayapa duit kami ini gin nah. Anak sekolahan bagus tuh. Ini kada melihat dari jauh dah, kancingnya lawang, pasan lawan anak. Padahakan mama kadada. Mangatuk nang tukang kada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana bapaknya? Bapaknya pergi. Mama? Mama adalah, cuman kata mama, mama tak ada. Hah, ada nang kaya itu tuh. Kaya di Paidua suah kejadian. Pas bulan, nah kan tulis kan. Jadi kata-kata yang baik itu sedekah sudah tuh. Jangan bemamai, ndak usah bemamai. Besedekah terus nih nih nih. Nah. Beparai-parai. Bebujur apa beparai? Ai bagus baik itu kan bagus sudah tuh. Jangan nih udah kada menjulungi bemamai pulang, kada tahu orang nang susah wahini zaman wahini. Sumbangan, sumbangan tarus, ikam yang mana ya maambil? Udah tahu kami ini nah, jangan ada usah, baik kata-kata yang baik aja. Ini ada kejadian di Paidua sana tuh. Ada ustadz itu keliling menjulungi kartu, karcis anu korban, melihat dari jauh sumbangan aja, kancingnya lawang. Padahal membagi karcis nang sumbangan, apa karcis nang korban, sakali pas hari korban bemamai, ngapa aku tak dapat? Ngapa aku tak dapat? Jadi dia membagi karcis, macam mana ndak dapat? Aku ndak datang nak bagi kau, kan aku tutup pintu rumah kau. Nah, jadi kita tuh hati-hati sikit. Di sini berapa ikong tadi korban? Dua ikong. Oh. Ini bulan kayak ini banyak tuh korban perasaan, ya nih. Selasa patangnya kita membaca doa akhir tahun imbah maghrib, berarti malam Arba jangan pulang kada dibaca. Napa doa awal tahun? Bapadah pulang sitan, ujar sitan. Kesusahanlah bagiku untuk menggodanya, karena Allah mewakilkan dua malaikat yang selalu menjaganya. Mohon coba, nang diwakilakan malaikat menjaga aja kita masih maksiat, apalagi kadada lalu. Nah, nang nyata-nyata rambu-rambu lalu lintas tuh nyata jenazah dilarang mengebut masih jua ngebut. Nah, itu lagi istilah perbandingan. Nah, kemudian 10 Muharramnya tuh jangan kada puasa. Sebab puasa di hari Asyura itu luar biasa pian. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم عاشوراء، عن صوم يوم عاشوراء، فقال يكفر السنة الماضية. Nabi pernah ditanya tentang kelebihan puasa di hari Asyura. Ujar Nabi, menghapus dosa setahun yang lalu. Tapi kayapa Ustaz, kami kebiasaan di lorong kami ni baulah bubur Asyura, ulah ha bubur Asyura. Sedekahakan awan nang kada puasa atau anu agan pembukaan. Ada satu kampung pian, sebelum ulun diundang di pengajian itu seminggu sekali bahari, ada sambat wilayah sana. Apabila hari Asyura, kawah nang ganal tuh hibak sakampungan. Kaina masing-masingnya babawa anu tuh, apa ngarannya nih? Napa wadah namanya? Rantang, ada nang apa lagi tuh? Alah, baskom halus tuh nah. Apa pada ciduk tuh bulik nah. Jadi jar ulun, silahkan bikin bubur Asyura. Karena jadi padahakan haram hukumnya, kada ada dalil. Ya tuh. Bantainya kita, silahkan bikin bubur Asyura. Yang penting jangan berkata bahwa ada dalilnya dari baginda Rasul. Nabi kada suah ada menyuruh. Jangankan baulah bubur Asyura, bubur gunting, bubur kacang, bubur baayak, ulah. Cuman jangan bepadah ada hadisnya, Nabi kada ada madahkan. Sama tuh buai, mau ada nang meninggal, ulah anu, napa ngarannya nih, sarabi. Cuman jangan bepadah ada hadisnya. Amun kita kada ulahkan sarabi, kesian mayat amun dipukul dada menghalangi. Amun itu nang jadi dalil, lebih daripada sarabi, bagus apam balik. Amun sarabi tipis, Dicucuk sedikit gin belubang dah. Baik apa balik kandal sedikit. Cucuk pertama masih ada nang kandal nang kedua pulang nah. Berhamburan pulang kacang dia menghalangi nang di tangahnya. Han, kada dalil ulah sadakah niatnya wan urang pahalanya wan meninggal. Kada jadi masalah. Tapi mun pada ada hadisnya, hati-hati kita apabila menyambat sesuatu mau ada hadisnya, ada hadisnya, padahal kada ada. Ujar Nabi, "Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu anin apa anin niran." Barang siapa yang bohong atasku, artinya bepadah hadis tu dari aku, padahal aku kada suah menyambat, maka hendaklah ia mengambil tempat kedudukannya daripada api neraka. Han, jar Nabi, urang nang bepadah hadis-hadis tu masuk neraka tu. Arti berdusta wan Nabi, jar Nabi, aku kada suah bepadah. Tuh. Jadi ulah aja bubuh Asyura. Tapi nang paling bagus puasa, penghapus dosa setahun. Bahkan ada hadis yang lain. "Man shoma Asyura faka'annama shoma sanah." Siapa yang puasa di hari Asyura, seolah-olahnya puasa setahunan. Nang paling bagus, Bu, supaya semangat, laki dibawai. Makanya kami di rumah tuh mun handak puasa sunat kami bawai itu bini. Nah, bini pertama dulu nah. Nya mun puasa tuh mun besesamaan nyaman. Tapi mun hudah saikung puasa, saikung kada, iya am tuh. Manya ulahkan kopi, kurang semangat lalu puasa tuh. Coba mun sama-sama puasa nyaman. Apalagi bisi anak halus, ah kada bemasak kita hari ini jar. Tuh. Jadi apa sejarahnya bubur Asyura tuh bahari zaman Nabi Nuh? Kita ambil berkah dulu nih. Kita tunda mau ada betakun kena. Supaya tahu nih asal muasal bubur Asyura, jangan anak Asyura Asyura aja. Nya Asyura tuh nah aslinya tuh tujuh macam. Ini ada satu tempat mesti 40, malah mesti 41. Mesti 40 macam ja baulah bubur Asyura. Sakalinya 39, tuhuk mancari kadada, ujung-ujungnya pucuk pidada dimasukakan. Mamburiak parut. Waktu Nabi Nuh, umatnya mau ditenggelamkan oleh Allah, Allah memerintahkan kepada Nabi Nuh itu maulah kapal. Riwayat madahkan kapal tu maulahnya Nabi Nuh 40 tahun dan disuruh menanam pohon jati selama 100 tahun hanya ditabang. Sebab berapa usia Nabi Nuh? Usia Nabi Nuh itu 1000 tahun di dalam perukunan. Di dalam kitab yang lain 1050 tahun. Berarti 100 tahun suruh menanam pohon jati. Itu yang digunakan. Setelah itu banjir, hujan sebelum banjir pian 40 hari 40 malam. Itu mun 40 hari 40 malam napanya? Kita di Tungkal nih sehari semalaman dia hujan kaya apa? Han, hanya sehari semalaman. Ini 40 hari 40 malam dan Allah berfirman kepada bumi, "Bumi, jangan diserap banyu. Langit, jangan ampih hujan." Jadi hujan aja tuh. 40 hari dari bawah anu di panas luar biasa, dari atas dingin luar biasa. Burung yang biasa tahan di dingin mati, ikan yang biasa tahan di banyu mati, dia kada masuk. Makanya ini tujuh tingkatan tuh ikan tempatnya ini. Paling bawah andaknya tuh anu gajah. Kenapa maka gajah paling bawah? Amun gajah diandak di atas kapal, busiahnya belima beenam ke sebelah kanan, tinggalam kapal. Iya tuh nang kada boleh kawin 6 bulan pian di situ di anu tuh. Kaya apa supaya ada siang malam? Maka kadap nih tahu siang malam. Allah perintahkan malaikat Jibril mengambil manik-manik. Itulah yang digunakan sebagai lampu. Kaya kita lainnya kaya ini nah. Biarnya anu, biarnya istilahnya tuh nang siang malam ada tanda-tandanya, tapi tarang aja. Bahkan anak nang Nabi Nuh aja tinggalam. Setelah 6 bulan pas, nah di atas banyu, tadamparlah di salah satu bukit pas 10 Muharram. Ujar Nabi Nuh, kaya apa persediaan makanan kita nih? Serba sedikit. Pengajian tuh leh. Beras, gandum sair, gandum bur, kacang pul, kacang adas, kacang putih, bawang, tujuh macam. Beras dimasak aja kada cukup. Maka urangnya 80. 80 tuh mun sekali masak si ididanya berapa gantang tak? Nah, sedangkan ini serba sedikit. Nah, amun digabung cukup. Akhirnya nang tujuh macam tadi digabung. Nah, pembuatan penggabungan berbagai macam bahan makanan 10 Muharram disebutlah oleh orang Indonesia, khususnya Banjar, bubur Asyura. Artinya bubur nang diulah 10 Muharram. Asal muasalnya itu di sana, di Mesir mulai terkenal. Nah, orang Indonesia belajar ke Mesir, bulik bebawa, oh, adat anu nih. Nah, dulu kadada sebulan ada bubur Asyura. Iya maulah. Jadi mau handak jua tuh tujuh macam gin. Ini kada, jingkol dimasukakan jua. Iya. Nah, napanya am? Nah, jadi urang kampung tadi nang tadi jar ulun, ayu ha ikam ulah bubur. Tapi bagus puasa. Akhirnya puasa apa ai? Bubur nih jar ulun, ulah ha, agan kena bebuka. Hujungnya diadakan pembukaan. Agan pembukaan. Jadi sadakah dapat, puasa dapat. Dan yang paling bagus, hari Asyura itu kita bersedekah diistimewakan. Mulai wahini kita nabung berangai 5.000 kah. Ujar Nabi lagi, "Wa man tasaddaqa fihi kana kasadaqati sanah." Siapa yang bersedekah di hari Asyura adalah pahalanya seperti sedekah setahunan. Nang hibat lagi bapak-bapak nih, hari Asyura kena diistimewakan perbelanjaan. Nang sajin kada usah nukar hundang taganal, hundang papai, kada hundang papai, hundang picing. Oh, kada sanggup hundang hancauan, yang penting beristimewa. Nang sajin kada suah nukar nang sambal ABC, sambal ABC aja. Sajin paling nang napa ngarannya nih, cabai bekimik nah, andaki uyah. Iih. Hari Asyura ABC. Nang sajin kada suah betisu, biar laki malap tangan, awak buju nang kain buruk darai, bia-bia imbah tumbar samut. Tukar tisu. Apa kelebihan nih? Makanya mun mau 10 Muharram tahu bibinian sini belanjaan atau nah, silahkan bu ai belanja, ayuhan anu kanapa nang macam-macam. Cuman ulun bepasan dua macam. Satu, sesuaikan awan kebutuhan. Dua, sesuaikan awan kemampuan. Walaupun kita mampu, butuh apa kada? Cintong pencidukan nang banyu nih di rumah kita setengah lusin, nukar pulang, agan nang apa? Nah. Hah? Nang lain haja bu ai. Apa kelebihannya? Kaina ulun bacakan hadisnya nih. Kelebihan kita belanja hari Asyura belebih. Nah, ujar Nabi, "Man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura'a, wassa'allahu alaihi fi sanatihi kullih." Siapa yang meluaskan perbelanjaan kepada keluarganya di hari Asyura, Allah luaskan rezekinya setahunan. Nah, silahkan belanja, tapi sesuai kebutuhan, sesuai kemampuan. Mun kita butuh tapi kada mampu, jangan berhutang. Jadi beban kena. Yang disuruh tuh mun mampu, mun kada mampu napanya? Nang sajin kada suah nukar hintalu, nukar dibanyaki. Sama ai jua. Nah, termasuk anak sekolah nih. Nang sajin menjulungi 5.000, 50.000. Wah, ja mano ja nang anak, umama banyaknya. Ini nak ai ja ustadznya hari nang istimewa, mun nang menjulungi anak mengistimewakan kan ini nah. Nah, diluaskan oleh Allah. Makanya mama julungi 50.000 nah. Nah, ayo tulak nah. Bulikakan kena 45. 10 Muharram. Nah, bagusnya am. Kada usah anu disuruh, pian haja, yang penting duitnya datang. Nah, makanya ulun hari Asyura tuh jul, tapi ulun terus terang lah, ulun kada mengikuti duit, menyimpan bini ulun tuh. Kenapa? Karena nang tahu harga barang siapa, Bu? Bu, saya tidak membutuhkan senyummu, saya butuhkan jawabanmu. Nang tahu harga barang siapa, Bu? Nah, bini mun laki bini. Dah. Inya dijulungi. Oh, kenapa? Ini kada menjulungi bini kaya nang pekerja bangunan. Setiap hari julungi. Iya, mun pas duitnya kaya itu. Ini ceritanya kan pinang nang di pematang, nang di Serdang keluar nih dua pikul. Ceritanya lebih mahal pang ceritanya nih. Sakandak ulun, ulun maulah cerita. Seberang Tungkal keluar nyiur 2 ton. Ai mah, enak pang. Magun jua menyambat, ada jua berusaha. Pas sekali dapat tadi beberapa juta. Nah, ini nih laki menyuruh nih, Bu ai, simpan nih, agan berapa bulan nih, 4 bulan ke 3 bulan. Yang berpikir dapat 15 juta. Sangki dua, sendal empat, jilbab dua. Nah, nya ada pulang kok. Biar hudah laki menjulungi bini. Laki handak minta duit merokok, masam liur kada dapat. Ada nang kaya apa? Ada, ada lah, Bu. Dada nang akunya. Hah? Han. Inya tuh banyak. Ulun alhamdulillah bisi bini mau handak tulak kemana-mana minta 50, masih dilabihinya. Busia barang kada cukup. Inya tahu pang. Inya kada. Buhudah nang bini mengikuti duit nah. Makanya laki mungkin tapi handak menjulungi duit. Kucing-kucingan dua laki bini menjulungi 150, simpan laki. Bekucing-kucingan. Kalau dua laki bini itu kada usah bekucing-kucingan lagi. Terang-terangan aja, simpan ini nah. Aku butuh ambil. Nah, makanya hati-hati, Bu. Jangan maambil duit laki. Laki tulak, duit kada ada, ada simpanan di kantung, jangan diapa-apa aja laki, jangan diambil. Istri apabila maambil duit lakinya kada bepadah, harta lakinya kada bepadah, laki kada ridha, bini dapat dosa, laki dapat pahala. Bini dapat dosa, maling 70 maling. Engkau. Makanya, Pak ai, kita jadi laki ini jangan nang anu, handak tahu sedikit dalam hati, amun ada dosa bini awan aku, ku ampuni dan ku lapasakan. Makanya ulun wahini ni anu menyambat dah. Cuman pian jangan bahahangko di hadapan bini. Sakahandak bini kena. Diampuni jua deh sak aja. Hah? Yang tak apa-apa ngambil duit laki tu kalau laki peloke. Ah, zaman Nabi suah ada lalaki bini melapor, "Ya Rasul, lakiku tu anu kada handak memberi anu," jar Nabi, "Ambil ha." Maambil sesuai kebutuhan. Amun misalnya butuh kita sehari 50 ribu, jangan 200 ngambil. Ayo aja maling tu. Inya nang bagus ni lah transparan dua laki bini itu bapandiran. Oi, masalah ekonomi yang paling bagus dua laki bini ini bapandiran. Anak handak ditukar bekompromi, jangan main kucing-kucingan. Ujar nang bini, "Oh bang, kurangi sedikit bang rokok." Ujar nang laki, "Mun aku kurang rokok, kurang jua tenaga." Nah, mau kada mau ai. Maka lalaki ini dia mahi berokok, kada berokok. Tulak ka kabun ketinggalan rokok. Nah. Dapat dua lungkang bamandak di punggungnya, mah ada nang lalu. Ya apa ya? Tapi mun hudah rokok, walaupun ketinggalan sangu, masih nisi becukingan sini nah. Man, itu lalaki tuh. Lalaki buai mun hudah bang rokok jangan diampih, suruh ampih di hadapan lagi nya. Semangat hidup lalaki itu di rokok, mun nya berokok, iyalah Pak. Jujur aja lah Pak, jangan ada dusta di antara kita. Jam berapa udah? Jam 21, ha? Ada kan handak betakon masalah puasa? Kayak apa niatnya, Ustaz? Nah, niatnya tuh kalau anu mun kada bisa nawaitunya dalam hatinya aja, sahajaku berniat puasa esok hari daripada hari Asyura sunat karena Allah Ta'ala. Kada usah membaca nawaitunya, cakat mun cakan nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari. Itu aja pernah hafal. Boleh. Keadaan tadi masih ada nih. Ah, aku gabung. Aku berniat puasa esok hari daripada, aku berniat puasa esok hari daripada mengqadha fardu bulan Ramadan serta puasa sunat hari Asyura karena Allah Ta'ala. Qadaan lunas, puasa sunat dapat pahala. Tapi nang paling bagus tuh sebuting-sebuting ai. Makanya haji itu nang paling bagus, haji ifrad, melaksanakan ibadah haji dulu, hanya umrah. Tapi boleh gabung umrah awan haji, ngarannya haji kiran. Tuh, tapi yang paling afdal haji, nah sama puasa tadi, bepisah paling bagus, tapi aku mun bepisah ngalih. Aku tuh mahadangi nang Asyura, mahadangi nang Arafah, mahadangi napa ngarannya. Ndak apa-apa. Cuman mun lakas digawi, nah, qadaan lakas anu selesai. Oh, wallahu a'lam. Ada nang batakun, Bu? Nah, hebatnya zaman dulu itu kata Fahtah bin Suhrub, saya selalu rutin ngasih makan semut awan roti. Pas di hari Asyura, jar hidin, roti itu kada dimakan semut. Bahari, saking banyaknya orang puasa, itu roti kada dimakan semut. Rupanya samut puasa. Nah, tuh. Makanya pian waktu ulun di Kalimantan, ngarannya nang hari, terutama hari ini, nisfu Sa'ban, ngalih maitihi kadai babuka, toko babuka. Pokoknya puasa kada puasa tutup. Kaya bulan puasa, napa? Nisfu Sa'ban. Han, tuh nah, amun di sini tahu am leh samanya. Makanya tuh nisfu Sa'ban puasa kita, kenapanya am? Apalagi nih bulan apa, Asyura kena aja menghapus dosa setahun. Coba. Kenapa maka kita ini diberikan keistimewaan kayak ini pahalanya? Kita ini umurnya kita nih handap-handap, kada sama kayak orang bahari, umat Nabi bahari panjang-panjang, amal ibadahnya banyak, supaya umat Nabi Muhammad nih seimbang atau sama atau lebih dibandingkan amal ibadah umat bahari, maka diberikan fasilitas tempat, fasilitas waktu. Nih pengajian seperti ini nih. Ujar Nabi kepada, apa ngarannya, anu, kepada sahabat. Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman. Ya bna Mas'ud. Nabi baucap awan Ibnu Mas'ud, "Ya bna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairul laka min itqi alfi raqabah." Wahai Ibnu Mas'ud, engkau duduk 1 jam di majlis taklim. Makanya ulun pengajian tu minimal 1 jam. Umpat hadisnya. Engkau duduk, wahai Ibnu Mas'ud, ujar Nabi, di suatu majlis taklim, yang pada waktu itu engkau tidak memegang pena, tidak menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagimu dibandingkan engkau memerdekakan 1000 hamba sahaya. Hamba sahaya itu, Bu, ada zaman bahari. Itu manusia kaya kita, cuman harkat martabatnya sebagai manusia hilang kaya binatang. Kenapa makanya jadi hamba? Kaya inilah misalnya nih, urang nang Saba betempur lawan urang Tungkal, kalah Saba, ditawan lalakiannya, dijadikan hamba. Nah, ada nang dibunuh, dijadikan hamba. Nah, ini nih kada boleh lagi, ada nang dijual pulang, ada nang dilepasakan. Nah, seandainya wahini hamba ini ada, walaupun 20 juta akan ditukari bos tokeh pinang, tokeh niur, tokeh sawit. Kenapa? Hamba sahaya itu kewajiban tuannya cuman menyediakan tempat, menyediakan pakaian, dan menyediakan makanan. Gaji kada. Kalau ada wahini 20 juta ditukar hamba sahaya, hamba sahaya itu ditukari oleh tokeh, handak ditukar di gudang. Nya kada bagaji. Nah, ujar Nabi duduk 1 jam di majlis taklim, kaya ini kada mengikuti pena, kada menulis satu huruf pun, lebih baik dibandingkan memerdekakan 1000 hamba sahaya. Amun harga hamba sahaya itu 20 juta kali 1000, 2 M. Tingkung nyungkil niur ini kada dapat 2 M. Lingsak paha manyungkil nang niur kada dapat 2 M. Kada sedikit 2 M tuh, Pak ai. Tukarakan ka cindul, bakunyung di cindul. Baspeedboat tuh. Ha, coba. Ini kita hanya nak kelebihan apa nih? Belum lagi ujar Nabi. Apa nang jar? Huduru majlisil ilmi afdalu min salati alfi rakaatin wa iyadati alfi maridin wa syuhudi alfi janazatin. Hadir 1 saat, hadir 1 jam di majlis taklim lebih afdal dibandingkan sembahyang sunat 1000 rakaat. Jadi, Bu, Pak, amun ada pengajian di masjid, kita ni biasa sembahyang sunat. Imbah sembahyang nang sesudah maghrib, ada sembahyang sunat, awabin, lain sebagainya. Amun kita sembahyang kada mendengar pengajian, bagus dengar pengajian. Kenapa? Kita sembahyang paling dapat enam rakaat, apa rakaat. Pengajian lebih afdal dibandingkan 1000 rakaat. Nah, dengarkan, paham-pahamnya, paham-paham kada-kada dapat tak? Paham-paham kada-kada dapat. Inyan yang wajib itu menuntut ilmu bukan pahamnya. Yang wajib menuntut ilmu bukan pahamnya, paham kan? Napa tadi kita, aku udah tahu ja. Nang guru tuh bahasa Banjar aja. Kan? Kemudian lebih afdal dibandingkan mengunjungi 1000 orang sakit. Ayo, padahal cuma duduk 1 jam. 1000 orang sakit kita kunjungi, ada lah udah. Ada. Apabila ada orang saleh kita kunjungi, 70.000 malaikat umpat awan kita sampai di tempat tujuan. Buliknya mairingi, kita masuk dalam rumah, nya mendoakan awan kita. Kelebihannya mengunjungi orang sakit. Cuman ujar Syekh Jalaluddin As-Suyuti, ada tiga macam orang garing jangan dikunjungi. Satu, sakit gigi. Urang sakit gigi babundung-bundung datang. Bumamai din. Dua, sakit mata. Tiga, bisul. Kenapa yang tiga macam ini jangan dikunjungi? Kada, kebanyakan kada membawa kematian. Kan kada suah tu ada pengumuman di masjid, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Malam tadi subuh jam 3.30 meninggal saudara kita yang bernama ini, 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 disebabkan bisul tiga biji pecah. Udah dah. Artinya tah. Ya, jadi kita anu mengunjungi orang garing tu 1000 lebih afdal dibandingkan itu tu nah. Kita duduk cuman pengajian. Wa syuhudi alfi janazatin lebih afdal dibandingkan menyaksikan jenazah. Apa, Bu, kelebihan, Pak, menyaksikan jenazah? Apabila ada orang meninggal dunia di sini, kita datang di sini dapat 1 kirat. Apabila sampai ke pekuburan kita maantar dapat 2 kirat. Nabi suah ditakuni, "Ya Rasul, 1 kirat tu kaya apa ganalnya?" "Kaya Gunung Uhud." Amun handak tahu kaya apa Gunung Uhud, takuni nang hudah naik haji, jangan nang takuni nang bakupiah haji. Wallahu a'lam. Adakah nang batakun lagi? Sufyan bin Uyainah bepadah, ujar hidin, aku manggawi apabila 10 Muharram belanja istimewa. Artinya saja menjulungi bini 100, 150 atau 200. Nah, tukar hati hayam. Benar, dua himpil, tukar hundang, walaupun tiga mata, diistimewakan. Alhamdulillah, rejeki kada 50, 60 tahun. Cuman, Bu, hati-hati, nya ada jua penyebab itu rejeki ini susah. Kita maraha ya nu susah, tapi alhamdulillah rejeki ada, ada aja jalannya Allah julung. Yang menyebabkan susah rejeki, satu, guring imbah subuh. Jadi mun handak guring tu, Bu ai, timbulakan matahari dulu. Jangan imbah subuh bibian nang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," bau. Maka pas pulang, mun kada sembahyang, mau jalan bisi anak halus pulang nang balugut. Abahnya. Ya. Dua, memakai sisir patah-patah itu mewariskan hidup susah. Ujar ulama, nang ulun sampaiakan ni, apabila digawi, nang sugih bisa jatuh miskin, nang miskin bertambah miskin. Napa nang kedua? Menggunakan sisir patah-patah. Jadi mun ada sisir tu sakilan suroi, tinggal lima lagi anaknya buang, itu mewariskan hidup susah. Ulun percaya mewariskan hidup susah. Bukti nukar suroi kada sanggup. Tiga, membiarkan piring gelas bemalaman kada bebasuh. Makanya ulun di rumah tu mun bini ulun sibuk maurus anak, tangah jam 1, jam 11, jam 12-an belum bebasuh, ulun bebasuh. Bukan enak-enak, Pak ai, jadi ibu rumah tangga tu, ya lah, Bu? Lakas menjawab. Guru ulun bepadah, untuk bahagia dalam rumah tangga, at-ta'awun, saling tolong menolong. Nah, apalagi mun imbah anak halus, nah, sedikit kita singgung. Bisi anak halus, ulun kan diundang pengajian, ikam nah kena mun 2-3 bulan, jar ulun, bini ikam ni kena nah canggincang, sasa sehari, sasa kancang. Tolong itu dibantu, apalagi imbah melahirkan. Ulun tiga bisi anak nih, nang pahabisan ni tadi nih, hari pertama beranak, ulun membasuh di kamar mandi nih. Jar ulun gawat nih, isuk napa? Ulun ingatakan, anak dari ulun, berarti anggaplah tahinya tahi ulun. Ulih karena tahi ulun, dah ada cerita. Ni kada imbah beranak masih jua bini nih. Lain mun laki kadada. Laki kadada di rumah, begawi ni di rumah. Nyaman banar heh. Ada nang kaitu tuh, ada lah, Bu, nang kaitu. Laki siapa? Oi, bahagia. Bahagia dalam rumah tangga tu at-ta'awun. Makanya ulun hari tu betakun awan jemaah di pengajian, "Pak, pian dari bagawi bulik, makanan hudah disediakan, tapi nang maulah makanan kadada, atau makanan belum ada, belum siap, tapi nang maulah makanan ada, mana nang menyenangkan hati?" Lalaki tu, Bu ai, walaupun makanan belum ada, tapi masih ada bini di rumah, sanang haja. Tapi mun hudah makanan siap sedia, nang maulah kadada. "O Dol, mana mama ikam, Dol?" Han. Coba sarik halaluan tu. Makanya, Pak, ya, mun kita bulik-bulik lah dari bagawi, amun bini itu belum imbah, jangan langsung sarik. Amun bisi anak halus, bukan gampang maurusnya lah, Bu. Nah, dua kali dah tuh. Ulun, anu, waktu maajar di Pangkal Duri, ada anu, apa, anak kawan ulun, bandau habang nih. Maka hanya 2 tahunan. Jar ulun, "Ngapa kakinya tuh?" "Anu, Pak Ustad, ai panas, dia ke anu, ke dapur ikut." Uma, uma, uma. Ulun bulik padahakan lawan bini ulun, "Ikam amun ka dapur, anak umpat, daripada kana banyu panas, minyak panas, lebih bagus ikam kada usah ka dapur. Aku tahan haja jam 2, jam 3 kada makan, daripada ikam ka dapur kecelakaan anak. Maka mun anak garing, kuitan umpat garing. Daripada anak nang garing, bagus anak tetangga nang garing." Wallahu a'lam. Supaya jangan ngantuk nah. Ada kan handak batakun? Jam berapa dah? Nah, jadi yang tuh 9.30 dah. Ada kan handak batakun nah? Napa tuh? Kita lanjutkan kan. Nah. Nah. Makruh. Kada, tapi sah sembahyangnya. Jangankan sampai masjid, boy. Ibu cuma sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kada ingat jua, sah. Cuman ya makruh, artinya mengurangi pahala. Kan bagus tuh sampai masjid, labihi pulang, labihi pulang, oh, itu bagus. Oh, sah ja pang. Inya nang wajib itu tahiyat tuh sampai wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tambah salawat, Allahumma sholli, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, itu batas wajib. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu wajib. Jadi tahiyat itu nang wajib itu, Pak ai, sebatas bacaan di tahiyat awal. Ulun ulangi, bacaan yang wajib dalam tahiyat akhir adalah batas bacaan di dalam tahiyat awal. Artinya, amun kita tahiyat awal, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, salam, sah. Cuman sunat ditambah wa ala ali sayyidina Muhammad sampai masjid. Sunat lagi ditambah Allahummaghfirli ma qaddamtu. Sunat lagi tambah Allahumma inni zalamtu nafsi. Sunat lagi tambah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu ya tertinggal ya. Nya sampai batas Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad batasnya. Amun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tertinggal, batal. Karena itu wajib pang. Ini nang batasnya tuh nang wajib Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sampai masjid, sunat. Bukan, boleh-boleh aja pang, cuma kurang pahalanya. Istilah kita bebaju tuh kancing paculan, kantongnya rabit. Nah, nang paling bagus tuh kan sampai nang kancingnya langkap. Tuh. Cakainya jilbab tuh ada kreasinya, bunga-bunganya, ada nananya nah. Jangan asal jilbab aja kaytu nah. Wallahu a'lam. Dah, ada lagi, Bu? Dada. Bertobat tuh ya, Ustaz. Hah? Terulang pulang, bertobat pulang. Napanya? Kalau bertobat tadi tuh, misalnya kan pantuhan tadi. Ini kan terulang pulang, bisa kan misalnya tegawi pulang kayak itu. Ada hadis Nabi, orang nang tobat setelah melakukan dosa beulang-ulang tuh seolah-olahnya dia mengejek kepada Allah. Tapi lebih bagus daripada kada pulang. Nah, makanya kita ini disuruh imbah sembahyang, "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Ujar ulama, kita ini sembahyang handak diterima ngalih karena mahayabang pikiran kita. Dengan berkat membaca istighfar ini, mudahan ibadah sembahyang kita diterima. Makanya ibadah sembahyang jangan ditinggal. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Apalagi sembahyang wajib di rumah kah di masjid kah, jangan kada berdoa. Apabila kada berdoa, ujar malaikat, rugi si anu, untung si anu. Siapa yang untung? Orang yang imbah sembahyang wajib inya baca doa. Siapa yang rugi? Orang yang imbah sembahyang wajib kada handak berdoa. Apakah ikam kada butuh lagi, ujar malaikat, awan Allah, maka kada handak berdoa? Man lam yas'alillah yaghdab alaih. Siapa nang kada handak berdoa, minta kepada Allah, ibaratnya Allah murka awan inya. Tarkud doa maksiatun. Meninggalkan doa itu satu maksiat. Jadi kita berdoa. Nah, doanya tuh, nah, doanya nah. Ada nang nih, nih, sekali lagi nah. Nih ratakan nih. Tuh, tuh garisnya ratakan buat. Nah, jangan suruh sintak. Kenapa? 18, 81, 99. Nah, inya antara bahu ada di bawah, dada nang kaya itu dada, Nabi majari. Nang ada tuh Nabi kaya ini, sabila Nabi berdoa kaya ini, kalau berdoa sembahyang istisqa, minta hujan, kemarau panjang, Nabi berdoa nah sampai riwayat madakan kelihatan itu ketiaknya putih. Kenapa? Karena Nabi, urang di sana kan jubah kaya ini gana-gana, kelihatan putih kaya ini. Tapi amun sembahyang lima waktu, artinya nih on bahu nih sajajar nah. Nah, nang paling bagus, nang ini ke atas, ini ke bawah. Ini doanya doa meminta. Amun doa tulak bala, nah, ini ada tulak bala. Nah, ini bukan tulak bala, tulak mobil. Ada pulang, bah, Allahumma ya dafi'al bala ya Allah, wa ya dafi'al bala ya Rahman. Apa pula begitu? Orang nah di bawah, nah, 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 nah. Tuh. Amun orang berdoa kaya ini, ini nih istilahnya nih kurang adab nih nah. Min. Inya nah, amun kaya ini berarti bujur-bujur handak nih. Nah, ada nang kaya ini, ada nang kaya ini, ada nang kaya ini. Artinya nang kaya ini, ini ada apaan ke muha. Tapi kebanyakan ulama, nah, ke langit. Amun khusus itu doa imbah bawudu disunatakan menatap ke langit. Aku Ustaz, rumahku kada belangit, tertutup semuaan, kada apa-apa, ke atas nah. Walaupun picak nah, ini doa setelah bawudu. Tuh. Amun kunut kada usah menyapu, hukumnya imbah kunut menyapu muha makruh. Tapi amun sembahyang lima waktu, sembahyang sunat apa, kita berdoa sunat ke muha. Tapi kada semuaan kita angkat tangan waktu berdoa. Masuk WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Minta kepada Allah supaya jangan diganggu jin lalaki, jin bibini. Minta kepada Allah, kada usah angkat tangan, langsung aja ngadap. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Keluar kita pulang. Kada usah. Nyada nah kada angkat tangan. Astagfirullah, imbah sembahyang. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kada usah nah. Jadi ada yang disuruh angkat tangan, ada yang kada. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Nah, jadi kita pengajian nanti itu kira-kira kita apa nih cadangannya nih? Oi. Kaya itu pang mehiau. Nah. Hah? Iya. Boleh dah salam mendahului imam? Salam mendahului imam kalau tidak mufarakah batal. Kecuali buai dia itu mau kentut atau mau apa, berniat dalam hati, aku berpisah dengan imam. Kalau tidak berniat berpisah, batal. Kalau sudah berpisah, Bu, jangan waktu salam, waktu tegak pun aku nak baincap nah. Tidak apa-apa, tapi berpisah. Kalau tidak berpisah, batal. Niatnya gini be, aku berpisah dengan imam. Tak usah di mulut, dalam hati. Jangan pulang, Pak Imam, aku berpisah dengan kau. Batal. Dalam hati be, aku berpisah dengan imam. Aku mufarakah dengan imam. Yang namanya berpisah berarti tidak lagi ikut imam. Ayolah langsung salam. Nah, tidak batal. Bisa dah perempuan minta pisah dengan lakinya? Amun kada ada sabab, dah boleh. Ada sabab ya, pamukulan kah? Habis kah? Mudahan ada manfaatnya. Kaina mau ada betakun lah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.